Hola a todos, aquí les comparto un spoiler de esta gran serie BL de Hard Killers basados en el libro. Hoy, preguntó Fadel, ¿por qué el tío no nos lo dijo con antelación? Oh, vaya, ¿tenías una cita? Fadel asintió, sí, lo tenemos. Por favor, dile a tu tío que iremos a visitarte mañana. Disculpa las molestias. Pimpa meñó la cabeza con desdén. No hace falta que te disculpes. Tampoco te informamos. El señor Luerat quería darte una sorpresa. Si tuvieras una cita, estoy seguro de que lo entenderías. Respondió Pimpack. Baison sonrió ampliamente. Por favor, dile a mi tío que definitivamente iré. Necesito agradecerle personalmente por toda su ayuda. Ben sintió con la cabeza, se despidió y regresó a su gran camioneta. El coronel Chris frunció los labios, esperando todavía que Can y Stay llegaran. El señor Luerat es muy bueno con ustedes dos. No tiene hijos o parientes. Si yo fuera un hijo o pariente estaría preocupado por la herencia. Bison respondió: No, no lo es. Fadel añadió: El señor Luerat es gay. El coronel Chris puso los ojos en blanco. La respuesta directa a Fadil aclaró todas las dudas que aún tenía. Bueno, el mundo ya no es solo blanco y negro, ¿no? Y ustedes dos, cuando decidan casarse, no se olviden de enviarme una invitación. Además, tengo algo que preguntarles. ¿Qué pasa? preguntó Bison. ¿Sobre el francotirador que le disparó a Lily ese día? Solo quiero saber si ustedes dos lo conocen. Me he estado molestando que no haya habido ninguna pistola desde entonces. Bison sonrió levemente y asintió en respuesta, indicando que conocía al francotirador, lo que tranquilizaría al coronel Chris. Desde que él y Fadel salieron del edificio, había notado una camioneta todoterreno tintada, estacionada cerca con el motor apagado. El dueño del auto tenía la ventanilla del conductor bajada y fumaba un cigarrillo con la mano derecha. Solo ver la muñeca del conductor fue suficiente para que él y Fadel reconocieran quién era. Parecía que había bastantes personas esperando para recogerlo hoy, pero no le diría al coronel Chris que el francotirador estaba cerca. En cuanto a querer golpear a ese idiota en la cara, no perdería la oportunidad la próxima vez. Están aquí. Dijo Fadel al ver el viejo coche de can. Ahí está el coche de can. Vais un ampliamente, preguntándose si era solo él o si el clima se sentía mejor de lo habitual hoy. El cielo era de un azul brillante con nubes blancas y esponjosas que cortaban el azul brillante. El sol no era demasiado fuerte y una brisa fresca soplaba suavemente. El coche que había estado esperando se detuvo y Khan salió primero. Inmediatamente comenzó a quejarse con Style, tal como Bison había pensado. ¿Ves? Llegas tarde. Lo siento por llegar tarde, mi amor. Tuve que sacar a Style de la cama. Style abrió la puerta del auto y siguió a Khan afuera, gritándole. No pude dormir en absoluta noche porque estaba demasiado emocionado. Apenas me quedé dormido hasta casi la mañana y me desperté tarde. Es un día muy importante. Exactamente. Por eso no pude dormir anoche. No hablaré más contigo. Cariño, trae las bolsas. Yo las llevo. Contraté un servicio de limpieza para que te preparen la casa a ti y a Fadel. Y también preparé cosas para celebrar con una barbacoa. Khan caminó rápidamente hacia Bison. Se dio cuenta de que Bison corría hacia él, todavía sosteniendo su bolso. En ese momento, Bison se levantó de un salto y rodeó el cuello de Khan con sus brazos, dejando que su peso cayera sobre él. Bison sujetó a Khan con fuerza y lo besó profundamente en los labios. Los ojos de Khan se abrieron de par en par por la sorpresa. Pero al final abrazó a Bison y le devolvió el beso. Se besaron apasionadamente delante de muchos espectadores, y cuando finalmente se separaron, tenía muchas ganas de hacer esto contigo. Siempre he querido besarte apasionadamente, dijo Bison. Sonriendo radiante, can frotó su nariz contra la de Bison con la punta de la suya. Siento lo mismo. A partir de ahora estaremos juntos todos los días.